Kedamtang Therepo niphai 25 pen 26 nini apharman Bokajan Sports Association Hall along Assam Sahitya Sabha Bokajan aro 25 aphong ningkan hini pen ephong ameipi mesen pensi pachunpon. Kecheng arni adap porphai 8 apor pen Bokajan Sahitya Sabha amaiphi Rumi Barua arideng pen lama ingthurponsi adunthu chunbang Diganta Bora pen japonsi karlitang atum aphan chikimo asai dengpon. Adunthu ajaimek ateng pen porphai 9 apor pen klimsomar Group A lapen akethe Group B atum pen lam arjan kihi kachepate sitame padoponlo. Laso aphi porphai 10 ra achitim apor pen akethe lapen akibi mumar atum pen hirjir tomo lapen lun kelun heihui ta chepateponlo. Niphai 26 Therepo arni thengpi aklim ke-epon asai padopondet pen aphi Bokajan Sahitya Sabha atum kedo-an kachingvai kachethan chepare heihui ason amung alam chethanponsi porphai 11 apor rat armu kachejeng padoponlo. Lapen anerlo porphai 1 apor pen isi rat amei sitame pamanpon. Nepi alam ne chinghon chenam pu athepi enponsi Karbi Anglong District Committee Sahitya Sabha amaiphu Bhobesh Chandra Koch pensi mei chepahemphuponsi chunbang Diganta Bora pensi mei athepi alam than pajirmiponlo. Alohi sarpo aman pen Assam Sahitya Sabha abarim chunbang Podum Rajkhwa, Hori Mohan Jigdung, Karbi Lammet Amei bidisar Barim Ingti, Surjo Saikia, Jitu Phukan lapen penang an kethe keding atum chetongdun. KLA bidisar Barim Ingti pen lokimo ingphuponsi mei along kachetongdun alohi atum pen elam le rengverlote khei ta rengverpo. Lasi elam eki chinghonpik pensi chirimvet nangji pu alam pen jumesen jumesen khei kachinghon alam thanponsi mei mesen pen pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.